Ini Marina. Baca-baca sama Indo pengantinnya. Karena adat Jawa. Adat Jawa ini. Memang anu, kayak istilahnya baca. Jadi kalau anu, sama saya dua-dua. U Karaeng Allah Ta'ala. O Karaeng Allah Ta'ala. U Karaeng. O Allah Ta'ala. O Allah Ta'ala. Kikamaseanga. Siagang. Siagang. Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Tulu ana' kikamaseanga. Tulu ana' kikamaseanga. Laila Kurnia. Laila Kurnia. Sikiokanga. Sikiokanga. Sumanga'na. Sumanga'na. Iya. Nasaba' Allah Ta'ala. Nasaba' Allah Ta'ala. Nasaba' Nabi Muhammad. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. U Karaeng Allah Ta'ala. U Karaeng. U Allah Ta'ala. U Allah Ta'ala. Siagang Nabi Muhammad. Siagang Nabi Muhammad. Kikiokanga. Kikiokanga. Sumanga'na. Sumanga'na. Ini, ini. Herman. Masuk. Masuk. Di diriku. Di diriku. Apanya sama? Laila. Allah Ta'ala. Sujuki ri Lillahi Ta'ala. Lebih sujud ri nakke. Lebih sujud. Ri nakke. Ri nakke. Mallaki. Mallaki. Ri Allah Ta'ala. Ri Lillahi Ta'ala. Lebih. Lebih. Sannangi ri nakke. Sipi. Lebih sannang. Lebih senangi dari saya. Lebih senangi dari saya. Sebut namanya. Laila Kurnia. Ya. Ya. Ya, pegang baik-baik. Misalnya pole ba'ra kiai, ba'ra panggagai, ba'ra pangngai ri tau. Kau rasakan itu yang tadi begini, apa itu? Dingin. Alhamdulillah.